leak. Walang leak yung stem. Na guys, putol na talaga siya. Sira na. Wasak na wasak. Tapon na yan. Guys, sa taas guys. Tulak sa taas. Stick valve. Valve yan guys. Dito yung nakakabit. Sama namin sa baba din. Kahit nalalim. Baba, nalalim. Sinama na namin. Dala na namin din ng gasket. So, yan yan guys. So ito, galing yan dyan. Stick valve. Para di mo bumalik yung steam. Stick valve. Yan. Okay guys. Thank you for this video guys.